kubwatia niguo kurigiririwa nibigori byonsi kokora turi biashara ao ka twakorere biashara ao labda no bwate duka no bwate gosene asa orisone wholesale osono kende gyosie kirio konia ine duka yao na no konyora kende kurwarore sabuni yao egere gusukuma sobogema bono yato kananga mbale balia bagocha bakorukunga regular customers kale bachira sore bagotebinga yaya lero timbwati gakinga besi sawa kwa mukabesia kwa molike gitabu bono yato kananga oyo kwali kire gitabu na ando anda moine tukayende na ando likwe gitabu na ando ande tukayende moino ando likwe gitabu bono yato kananga chiduke chichonsi wose asaka ore binto ngalera kabesa kakago ikamoino umutenyo koleki oyalire bono libago umutenyo aliro nyolire besa yaye wa akane yato kananga ongeire koeba bono igaweta lerda weta nchireri gawete nchirende bono gocha komonyora labda simo komira ki mokogoti o ngaki bono wakorete deni elian na jete nkeba gosenga ki bono okeba asenge njonga na koligete na wagerimba kesi mina kobolinga ngaki kwatebire ngocho na nena kiyokora kweba because ndagireria na wasabete wose ukasaba kendo ukajigutumia bono na kiyo ikira nande wantebinga labda nga igo kwebete bono ayo gukabesa wakabeseje bono nandi kwangi agwa epa chinchira gose labda ngwa kabesa na no montebesa yatokananga wa chinchira ne route wachagire gutumie route yenga asenge njonga no bwate deni yango no bwate deni yoria bintembiro chibya baboronge ndembiro chibya babia asenge njonga ki ko bwate deni akana ko bwate kene kyo mondo akana because mambi mocho mumbirane ebituna bitere kombirana manya bando kombiranere ono ebintebyo embweje terigo chiyabange yasenge njonga ki ko wakabesire irania wose anya nekyombe mwarenke yaikire chinga kichiro kuirania irania beseria gosira nekende keri mwara koinana egena ria maskani yakoba egere kyombe kakora kikagendere bono yato kananga ibari ko stock eso geri bonta ko yasenge njonga nayo bwate ebesa yaye bona kigara embwejo ebikore ebyo nabulinga ki gagi ayo munyene gwasabira kibeza wakabesiri muntu kibeza osino bwate ngokora muri kyombegete ai watumya abantu ayenkwa etwe bono embwe gaki ngochere yagoke nakigara nko boli mukotinga ki embwe iyo enare yayo bwate orogendo ruo obwate ro ayro jiro kokogeti abande bwage chiri naye ine gaki igombuya yatokana nga parasto weta efumbinero parasto weta amatobe naro ayo manyane no matenga ki asegete nko gendie gali gosene inga kiyembura matobe naro roro osaga tongo nkarororo nkabwata machegete bono yatokana nga aye igokobe kembio ayo manyane gali amatoba ali amanya gosiarokera abantu chipara gochia ebinto labda karabantu bakone ebinto para chia siaro kwa kapisa igobe getembio bono osene piki oko gendi gokobeke embio ngaende fumbiri labda ebe nyinke gosa machari abasiarokere bono ogaki abagendi chigali abagendi chipiki na into tikato chari abantu bali para ngaki na para bumwanya abantu asenge njonga igokominyoka egatango kyalinga mutugabu waka machari asiarokero muntu begete suti yaye buyego abaira maliba na ndiri bawo teno motenga ki ya kipole na matenga gatango kire I'm sorry aye kwagenda lioka no lio motu kwa musia radioka bono ko chimotu abegeto bono aye kwago kiwachire mbio lende obe safari rali bono mbwitiro chiagokya asenge njonga ki kwagosire ndiri bawo teba sorry aye wachire lioka labda ne usene piki waga tongo na kiepa bono yatokana matoba achire gochiga iga gosomondo labda otere irio gure libakwanda ngora asa matobe bono mbwitire chiagokya na kigaranko bolinga ki embwe iyo ebikore ebyo orogendo rutari roronge kiranko boliga ine gaki igombuya ine gaki igomboronge.